Hello friends, katal job ni notification at boy hastane jobs YouTube channel no rajotna lamsago fighting kesang tine sufet ni bisingte katal job ni notification nailenai 27 November 2023 tarikh no okorkha o notification number rijak tango o post ni bagai online application makhainai sufet ni website thangai inke narok jara o post ni bagai ageo application khaija tongnai tei narok application khaina nangi hani sajak oro ageo notification okhormani number rijak tango narok kam khainai naidi Fighting kesang post wise qualification tei salary tei posting ni benu nailenai instructor ni bagai duita post tongnai ST ni bagai ekta UR ni bagai ekta qualification ke madhyamik pass tei mechanical eba automobile engineering ni diploma khaijananai tei logio driving ni 5 years experience tona nangnai salary ke 14270 taga rijaknai posting ungkha IDT ya Jirania under transport department o jaga no posting kalainai Technician post ni bagai UR ni bagai vacancies ekta na tongnai qualification ke madhyamik pass tei NCBT ni ITI mechanical eba automobile trade khaijanangnai tei logio driving ni 5 years experience tona nangnai salary ke 12700 rijaknai posting same jaga no kalainai driver trainer ni bagai ke 3ta post tongnai ST ni bagai ekta UR ni bagai 2ta tongnai qualification ke madhyamik pass tei logio driving ni 5 years experience tona nangnai heavy driving license tona nangnai salary 10703 taga ni rijaknai posting same jaga no kalainai accountant post ni bagai UR ni vacancy sector tongnai qualification ke graduate in commerce khaijanangnai logio accountant eba financial ni 3 years experience tona nangnai salary ke 10703 taga posting same jaga no kalainai project assistant post ni bagai UR vacancy sector tongnai qualification ke graduate in science eba geography eba engineering khaijanangnai computer knowledge tona nangnai GIS software ni 6 month working experience tona nangnai salary ke 17756 taga rijaknai posting ongkha Tripura State Council for Science and Technology o jaga no posting kalainai o post ongkha purely contract basis na dilanjaknai 11 month ni bagai 1 to 6 month ni poreo performance ni bisingtini exchange khaijak mano hinui sajak oro o post ni bagai written examination eba interview ni bisingtini merit list tiklaio no selection khaijaknai hinui sajak oro online application khlai pro narok application fee 236 taka marinai sufep ni accounts details jak tongo narok oro no online transaction ma khainai application khaina bagai ang website no video ni description e dinai tei notification ni video ni description e dinai application last date ongkha 6 December 2023 tarikh jora tei narok online application khaimanai inke friends narok nugui mankana sufep ni bisingtei katal job ni notification omahai katal job ni notification naina bagai hasteni jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei narok katal job ni notification nugui